Min vang naosen hi thilha ahilouleh alien, thilha, gamsa, Satan ati maithei ahin, ken vang Pathen goupeh manlu pen ahi ti chu kasei kit e. Hello loite ho, tuni nikho a thusim sei kit ding u chu ahileh, Banjinija Liberata hinkho thusim chu ahi. Ama hi vangset umpi in ana pengsol in, alu jong hi ajom in, hijeh chun min ana kicha in, alien ahilouleh thilha in abol ahi tin ana sei uvin, ana muda uve. Hinlah achaina a ipi hung soh am ti thusim chu sei kit taute, thusim pan ute. Tuni nikho a iboinau, ihahsatnau ho, tua naosen Liberata toh hin, achan chung toh hin ga tekah ji leu, eiho hinkho uva iboinau le ihahsatnau ho hi imacha ahi jipon, Pathen thangvah um jin, Pathen phattheiboh ichannau hi akilang ji e. Liberata hi ahung pen masang chun anu hin cha nga jen ana nei tan. Cha nga jen anei jeh chun anu jong hin Liberata ahung pen dinga chu imacha himhim ana gel phapon, ama hi normal tah a adang ho banga hung pengdoh ding ham ti hi ana gel e. Liberata le ajipa hi city a cheng lhon a, chuti tah a ahao lhon lou vang chun amani jong chu akhamcha bep bep chun ana kimangcha lhon in, ana hithei lhon e. Hinlah amanin jong Liberata ahung pen ding chun adang ho achate banga chu hung peng inte tia normal tah ding chun ana kiging lhon in, hinlah amanin jong Liberata ahung pen dinga chun hospital a aum tauve. Hospital a nao ahin nei lhah chun anu jong chun ajipa chu avetan ahile, amaiya chu lunglhai louna mel aput chu amudoh in, chuteng le nurse ho jong chun kidang tah le lunglhai lou tah a amaisoh u amu chun, Banjinija jong chu alungdong in ajipa kom lang chu agache phei in ahile, ajipa chun Banjinija koma chu, hiche hi kei cha ahipoi, hitobanga hi ken cha neiponge, hoilai kona nalah ham, aneipa gape le in, Satan a kon, thilha a kona hiche naosen hi nalah ahi, hiche naosen hi aneipa koma gathah le utin ahin sei phat chun, Banjinija jong chun naosen umna lang chu ajon in, naosen chu avetan ahile, naosen chu vet hoilou tah chun ana um in, alu chu ana jom in, alien toh chun akilou tai. Hiche pettah mun chun Banjinija ajipa jong chun Banjinija koma chu, tuni nikho a kona hi eini hi ikihe lhon tapoi, koi ni hijong kahepon, kihou jong kihou kit da tate, kadalhah mang kei ding nahite tin aseiyin, hinlah hilai muna chun Banjinija jong chun ajipan asei chu alungdong val ahilouleh alungkham val jeh a asei hibouvinte, ola hung phatante tin ana gel in, hinlah tahbeh chun ajipa chun asei bang chun hiche ni nikho a akimuto lhonna chu achaina ahin, ajipa chu avah mang paipai in amani jong akal kit in akimuto kit lhon tapoi. Banjinija jong chun acha Liberata chu athoh ho chu ave in ahile, apohnat in agentheipi val jengin, naosen jong chu akap kap jengin, Banjinija jong chun alungset lheh jengin, kithopi ding tin, hinlah ama chun la kithopina thei imacha chu anei dehpoi. Ajeh chu naosen jinna dinga chu sum tampi jen ngai hin, amaho la migenthei te ahi jeh u chun naosen chu jen jouna himhim ding chu ana neilou jeh chun aman jong imacha chu ana bol thei dehpoi. Numeinu te achennau city a kona chu amaho athinglhang kho u chu agam a gamlhat jeng ahi. Hijeh chun akholang uva a inkote, anu le pate bel kit ding jong chu ahah lheh jenge. Numeinu jong chun achate nga toh chun alien tobanga peng Liberata jong chu city sunga chun asin in ahile, aman la sum le pai hol thei tapon, hinlah achate la school kai loi, naosen ding jong von le lou, ahilouleh thil dang dang angaicha tam lheh jengin city sunga chu ama chu achen jou lou ding kihet phat chun anu le pate gamlang, thinglhang gamlang chu del ding chu agotan ahile, ama jong genthei hahsa ahi jeh chun achena ding mun jong chu agamlha lheh jengin, bara ho jong chu maimai hi ding jeh chun ama jong ana che jou poi, hinla vangphat umpin Samaritan mi khat chun hiche nu hinkho thusim chu ahin hetdoh a, ahin mudoh phat chun ama jong hung kiphal in, numeinu chu anu le apate kholanga chena ding chun agari chu ahin tohdoh in akithopi tai. Akho min hi Fazili village, Fazili kho chu ahi amin chu. Naosen chu anu le apate in langa chun apui phei tai. Ajeh chu genthei hahsa lheh jongle anu le apa chun themkhat beh kithopi hilou le anu le apa koma aum joh chu nom ding ahi tia agel jeh chun ache in, hinla sum le pai anei lou jeh chun achate adang ho jong chu akho uva chun apui jou pon, adang ho sese chu city sunga chun adalhah e. Tichun aman jong lampi ahin jot in, lampi ahin jotna chu lampi lamkah ho chuteng le akhosung uva miho chun naosen chu amu phat u chun aki u achah in, lim ho po akap uvin, numeinu jong chu anuisat uvin, nanaosen hi naosen phalou, thilha in napeh ahi bouve, nanaosen hi thilha ahi bouve, hijeh chun thattu natha lou le ikhosung uva jong vangsetna chu a, nang chunga jong vangsetna chu a, tin thil ajat jat le kichatna thu ho chu aseipeh uvin ahile, anu jong chu apona lheh jenge, hinla aman imacha la ana bol thei deh pon ahi. Numeinu jong chu a in u agalhun chun, a inkoten jong achanu anaosen chu amu mu u chun, amaho jong chu seideh helouvin amo kah jeng tauve. A insung mite jong chun a in uva chun phatecha chun welcome abol uvin, welcome abol jou u chun a unu jong chu adong uvin, hiche naosen hi hoilai nalah ham tin adong uvin, alungdong uve. Ajeh chu amahon jong hitobanga naosen hi ahinkho uva amu khah lou lai u ahi. Hinla khatnu jong chun ahinkho thu ho chu, apen thu ho le ajipa thu ho chu aseipeh in, khosunga naosen jen ding toh, sasah toh kimanchah hah val jeh a nangho koma kahung kile ahi tin aseiyin, ahinkho genthei ho jouse chu a inkote koma chun asei e. Amaho jong chun sum le pai nasatah a hol a naosen chu jendam ding ati uvin, hinla amaho jong inchen genthei mi khat beh natoh hilou le service nei jong aum lou jeh u chun amaho ding chun ahah lheh jenge. Naosen jenna dima, jendamna dinga chu Central Africa a kona chu India a hung ngai u ahi. Ajeh chu India a bou hi hiche naosen chu ajendam thei ding u ahi. Hiti eiho India miho lhahsamna khat a lhahsam vang uva doctor lang hilou le science lampanga hi inasa uve ti jong chu kahin seinom ahi. India a naosen surgery a dinga hin pui ding chu amaho ding chun sum jat chu atam val jengin, khol ding jong chu ahah val jengin, alahna ding jong chu upai himhim anei pouve. Hiti chun amahon jong ima himhim anei lou phat u chun lim ho le video ho chu social media a upload abol uvin, donation kithopina athum tauvin ahile, naosen jong chu min alungset thei lheh jengin, kithopina jong mun chom chom le gam chom chom a konin kithopina tampi chu amun ahile, naosen jong chu kijen thei ding dinmun a chun aum tai. Hiti tobang ho hi social media manna ding chu kinah kibou kisau ho sanga tia, hitia genthei hahsa ho kithopi a khat le khat kitilkhouna a iman jo ding u hi deisah ahi e. Chimasang jep thu hi ga kisei kit le, naosen jong hi akhosung uva town hospital a chun apui uvin ahile, town hospital a chun imacha chu ana bol thei beh pouvin, naosen chu a in langa chu ahin kichoi lesah uvin, doctor ho jong chun ahing din chun atahsan pouvin, hinla khat ho jong chun hospital te koma chun kithopina ho athum uvin ahile, amaho jong chun hinge kithopina kapeh diu ahi tin ana lhamon uvin, hinla in langa ahin sol uvin, ni chomkhat jou le kahin call ding ahi atiuvin, amaho jong chun hospital neo chu kineppi in call chu angah ngah jing uvin, hinla call chu hapta thum hapta li jou langa jong chun ahung mong mong tapoi. Hinla leiset chunga kona donation ho ahin mu jou phat u chun India gam a surgery a ding chun ahung doh thei tauve. 2021 kum chun Liberata hi surgery a dingin India in ahungin, chujou chun anatna kona hi damdoh ham, damdoh lou ham ti hi news hi athu kaja tapon, kahet het teng le comment a update kahin bol joh ding ahitan. Hichan chun video chu kichai e. Liberata hi mi tampi in leiset chunga mi thet tah ahilou le mi kidah tah khat ana hi jongle, ama jong hi Pathen thilsem khat ahin, Pathen aloupina kiphondohna khat chu ahi e. Anu in hichan geiya acha alungset in hi ingaito ji teng le, leiset chunga Pathen hi inu ahi ti hi suhmil ji lou ding ahi. Chan chun video kichai in, aban video teng kimuto kit taute.